And there's no such thing as original. You inspired by other people or other creator. And then mi, tuma tanglai a te i art sa te zong in a, tua khit ciangin a, a thu om sa khempeuh, kim le pam a om sa peuh, i zaknak sa khempeuh pan a ke ki in a, tua ei pen i sunglam pan a ei khan, ei nuntakna tawh kituak a interpret kik maw. Tua lam bangci dia zem kik suak zaw lo dia. Tun gentehna Pinterest khawng ah man a hoih khat reference khawng om ci ni ai maw. Tua om ai ve. Ai, nang tua dan style a zaih nuam ci o. Ai ang a tua dan lian a zaih le te la pen, tua pen nang zaih hi nawn lo ding na, tua a zaih khat nang a copy hi ziau e. So like if you have to thak khat create ding in a reference la bang hi le, like na lungsim sung a like walk me through your mind ding. Okay. Koi ci na khat sawm. The most important one is you have to see the result, what is gonna come out of what you taking. Kei a bang hi le tun man zaih in a, okay, ka man zaih pen nang na deih dan pen, ka deih dan mu, thei khol khin. Then what makes it a good art? Nang a ding a maw, what do you, na khempeuh pen art hi ta hi ciang a, what is quality art? So lo dia. Yeah. So kikhelna neu cik khat in phattuamna lianpi hong pia. Nang lam pan a nang i hoihna khat mu a nang teng ngiat ci ei mahmah in tawh i phawk kul le maw. Mai pen ka lawm non hong leh ngat liu lo eh. Ai hang pen i tak album bawl ding ci le tua lungsim bek ka gawm eh. Hello, Gorivan Podcast pan khatvei hong muak kik ing. Ina tuni a ding i special guest pen ahih leh bel kei channel a ngaingai khinsate a ding bel mi thak hi kei. Ahi hang a theihna lote a ding amah pen tulaitak ei mi teng lakah professional photographer man zaih zong a sem khat hi na, tua khit ciang a upcoming filmmaker and director ci leng zong a khial lo ding maw, U Joseph Kuali. Nang le nang nang ki-introduce thei dia le. Ai ve, lungdam ei, kei ka min vek ai le bel Joseph Pau Sian Khual maw. Hi na, kei taka na cih mah bang a, man zaih hi Tennessee a, Nashville a man zaih business, ka business neu cik hi le bel wedding photographer mainly a pai maw. Tua khit ciang a kei portrait lam business, corporate headshot lam focus. Tua hi na, tua khit ciang hi taka Grow with Van a maw, creative director a hi na, mang pang ing ci. Okay, okay. Ha. Tom kim cing ei. Ina i U Joseph Khual pen a theihna lote a ding zong tu ciangciang a patna lam bel hi lo ina a laizang pawl pan a kipan ka podcast a video khempeuh zong hong panpih maw, thumbnail man zaih ci khong zong hu ina i ukna le muhna dan zong kituak ci ni mene, kipawl thei ina i tua i kimuh dan tua story pan a zong tawm ci khong gen vet leng ai ve mene, tua tawh kisai ina i question khat hong dong masa leng hi podcast a ding a maw, bangin hong power sak ei a ci ding hiam mate. Nang i power nopna, okay. Nunga bel tawmcik bel gen khin ang ina maw, ai ang a, nang i muhna pan a, okay. Hi pa a video te tua ci pian ei ci na tua maw, ci na khat ei zong a maw. Yeah. I kong muh masakna bel nang i na Facebook pan le ken na YouTube nei lam zong thei masa nai lo maw. In na Facebook pan ma na share kiakna teng pan a i mu ina, tua kei kong muhna pen tua singkung nuai khat a pualam a. Tua na, nang ken na thugente le nang i na gen dan tawh kisai tua teng in pen ka lungsim sungah, aw, amah zong kei dan mah a mate. I a uk khat le tua khit ciang ina i hi I can see that na mit, na expression dan tawh maw, nang i na pau dan ahi zong, nang i na deihsaknate pen, tuate pen video sung pan kong muh ciang ina kei zong, kei dan ma zong a deihsak le mi community a ding maw, i kim le pam a ding, i Zomi sung phadiak a ding a, tua na deihsak mahmah na khat tawh, tua na amah le amah kipan tawh mah, tua khat ai ve maw ci na ken zong, bangci dia, lungsim sungah hunopna le tua khit ciang kei lam pan a ka hih theih bangbang tawh ci a, tua zong in a tunga bel nang i podcast a, podcast guest ding a, guest ding a masa hi zaw. Ci ci na ve maw. I think nang contact masa nei a, Instagram pan ai tua. Tua hi na ken bel, oh, ai ve, ci pong ina ka lungsim ci na kum lang hong sawn maw. Kum lang hong sawn na thu, bangci a hun le nai teng paipai na a yang khat vei i misi ma i taktak i paina kimu varen taktak pana i kiho suak mate. Taktak pana ken kei lam pana ka ngaihsut sa bel, a tung pek a bel ei Zomi sunga artist i dana a kipan tung limlim te maw. Bang hiam cih leh artist te pen ei community zong kineu lai te ciang support lam zong kisiap nai lo ina, kei lam pan bang hi leh pen, hi taka Nashville, Tennessee a kong tun tung lai peka zong, artist a kipan masate lawm, khainote, ahi zong, nunglam ka cih mah banga tuamtuam te, kei theih banga. Hauno zong ahi a? Yeah, yeah, Hauno zong tua, kei lam pana a sum le pai tawh la kihuh zo lo maw. Ai, in ka neihsa hi dan a, kei i talent tawh kei theih banga amau zong, mi dang sum bei liang a piak sangin a ci a kei lam pana huhna tawh tua ka hun le ka naite le kei talent tawh huh maw. Tua upcoming artist neuneu te na muh limlim cianga. Kei zong hun khat lai nang zong hi ngei nai cianga nang veina khat nei lo a maw. Yep, yep. Okay, okay. In tua kei cianga nang nong gen tak cianga kei lam pana tua guest bek sangin a i dan in a mapang khawng in a nasem khawng in a, hoih takin i kim le pam a dingin a muibun khat mate, foundation khat zang khawm leng, hoih zaw inteh ci-in a kei, tua misi a kimuhna mate. Kiho kha, hi na ken kong tua dan a, nasem khawm ven ni kong cih tak cianga nang zong um mawh sang, na lawp pah maw. Na lawp khin lua hi zaw. Lawp khin lua. Nang bel, tua dan na ngaihsut bel om kha ding maw. Nang gen ngam kha lo ding na, yang a ken zong tua thei kei sa, kei lam pana. Kei tua dan guest bek sangin a kei lam pan kong kipiak theihna le ka zat theihna om zaw ven tua ci a ngaihsutna tua. Ko ya. Yeah, great mind thinks alike ci dan hi, ci sa leng ama, i sum le pai bangmah ci dan la kipia zo lo ai cianga mi pen kisiang gen leng kisam ngam lo e maw. I ci dan hi na. Ai anga nang zong tua pen thei khel lua na i cianga ong gen khol van ci dan hi na. Haksatna te le i tua dan na thuaknate behind the scene a ken thei lua kei cianga kei zong tua ci ngei lua kei cianga tua. Yeah, yeah, yeah. Kai ko pau ai le kai jo mi ciong kai mi ci lian taktak hi na. Tua teng pana kithei kha ina tun i sep khop pen kum khat zong a cing phial ding hi ta maw. Hi na. I in tuni a ding i topic i kikup sawm pen ahi le bel art creativity mate. A nu pinya le tua hi cianga nang i photography na hih sung tenga nang i tuahkhak thute, nang i experience na journey. Bangmah thei lo bem pan mah a kipan pana mate tu ciang na tunna teng tawmcik kikum khawm leng cih dan hi in cin maw. Ina, na makhatna opening question abroad mahmah khat tawh pan ni in la mate. What is art maw? A nu pinya cih pen bang hiam cih, question pi tawh pan masa leng a nang a ding. Nang personal lian ahi nai lo a zong maw. A nu pinya pen maw. Nang, what is art? Na bel ei personal gen theih sangin a, ei online a bat, ei mi i gen sate le tua kei ciangin a, a hoih in a tua thu khat na kan masa leng, tua tungtawn a gen masa leng mate. Okay. Tua in hi them khat, definition online a definition om sa khat maw. Tua ang sim kha ning in a tua kei ciangin a tua tung pan a kikum to leng tua kei ciangin a kei i personal experience tua kisai le kei i opinion kei i ngaihsut dan maw. Tua tung kikum to leng hoih inteh. Hi ta bel art pen bang na ci hiam cih leh, art is a communicate that words alone cannot ci na i kam art cih pen kammal i gen zawh loh a yang in a ei le ei kikal, kisettuaina suak lo dia. Kam, Art pen ei pau a hi leh siamnel kici a ia, a nu pinya maw. Tua lian mah kan kha ke thei ka. A nu pinya ci leng bel kital takin cia ha. A nu pinya maw, art ha. A nu pinya ci, hi na art lian pen bang ci dia, tamzaw ei mihingte sung panin a, i sung pana a paikhia tua pen i sunga i ngaihsut khat, i lungsim sunga ngaihsut khat ahi zong ei i ngaihsutnate le i feelingte pen a pua ah, genkhia tua tungtawna, i genkhiatna pen, i lakkhiatna pen hi tun bang art ci pen tampi tak, a min tuamtuam a maw. Kei a bang le photography ahi zong, mi pawlkhat bang le limsuaih siam ahi zong in a tua kei ciang music ahi zong in a tampi tak om. In an bawl cihte khong. A tuamtuam mihingte i art cih pen ei i a sung pan hi khiatna ciang a sepkhiatna. It's a action to. Lakkhiatna maw, yeah. Art sung, a sung khat a om pen, a ya pua lakkhiatna, sepkhiatna om kei le pen, bangmah kimu thei lo. A kimu thei, tua ciang a, art ciang pen, i lakkhia tua kei ciang a mite tunga genkhia. A genkhiat amau i ei sunga om khat pen, koi dan in a amau zong, tel thei ding cih pen. Tua le, tua kei ciang in a feeling, emotion, i sunga om khat pen, amau zong koi ci feel thei ding cih khat pen, tua pen, a lim a lak kik. a lim ah zong a thu a gen kik ci. Okay. Yeah. Yes, tua bel art i general definition pi khat suang lo. Yeah, definition tampi tak om ina tua teng laka tua dika pi pen bel ei sung lam pana lakhia maw, tua ke gen khiatna. Okay, tua bel general pi a art hi in cin. Tua hi a le specifically for you bang hi le mate. What is art for you, ci ding maw? What does art mean for you as a photographer maw, ai kei as an artist? Art cih pen artistic dena ka cih dan mah banga i lungsim ngaihsutna ina i lungsim sungah tun kei a bang ka man zaih bang hileh is the way intention suak lo dia. Nang i hoih taka ngimna hoih tawh na bawl khat tua pen midangte khat in nang kia bek i kep ding hi lo ina midangte khat i nang i na lungsim a om dan a midang khat in zong a muh theih nading le amau zong i a feel theih nading a pen tua pen a ki bawl a ki lakkhia maw. In tua mah banga kei zong man ka zaih ciang ina ka man zaih pen hoih taka i zaih mawkmawk bek hi lo maw. In tua mah banga wedding cihte khong hi man mopawi ahi zong hi na tua khit ciang ina a tuamtuam portrait a tuamtuamte i zaih ciang ina ko professional wedding photographer ahi zong man zaih siaten maw, a tamzaw ina hi i van zat pen a van bek ina a yang a hi i van zat pen koi dan in zang khia. Tua and behind there's a meaning, there's intention in zang mawkmawk bek hi lo ina i zatna tungtawn a midang khat in zong aw tua ama i a zaih dan a tuam ciat om ei ci dan khat a tua amau zong a muh kik theih nading a tua lakkhiatna. Okay, okay. Tua pen nang a ding hi le art hi ding ai ve. Okay. I conversation pen hong kizawi tawn pian pa ina art tun na khempeuh pen lam khat pana subjective lo mahmah i ciang a na khempeuh pen art hong suak kik thei a maw, na ci dan a. Mun phiatna bang na ci nangawn zong art a kila thei ina. Pawlkhat a val lo deuh ci ding hiam hi contemporary art te sehnel khong buaziau ina art a ci nangawn zong kici thei ciang a kinial thei tuan lo zong. Art ci bel tamzaw gen ding bel tampi tak om maw. A yang a general idea bel ei i van khat tun bang hi paper cihte khong, i khut tawi khiam, i maih cihte khong a hang khat suak lo dia. Intention le a hang khat a na bawlna why, hang. Yeah. Why are you doing this? Yeah, there's a why. Tua dan khat tua kiciang tua na why na tungtawn a, tua dan khat midang tung na gen na tungtawn a, tua mi khat khat zong tua a zat phattuamna ngahpih, tua pen art maw, a good art suak lo dia. Tua thu ta. Okay. Yeah. That's what I'm trying to get at. 'Cause tun na 'Cause anything can be art. Yeah. Okay, so then what makes it a good art? Nang a ding a maw, what do you, na khempeuh pen art hi ta i ciang a, what is quality art? Suak lo dia. Yeah. So art, a good art and a bad art khat bel. So tun bang artistic khat i lungsim, the way we approach hi tun bang kei man zaih e zong ina, tun music art te zong ina, amau i art dan le bang ci dia, midang khat i art cih pen generally midang khat tungtawn pan ina inspire sa maw. Tua khit ciang amau ei i sung pana kimna pama i muhnate zong ina, ei i nuntakna, bang ci dia, i kalsuannate pan ina, i thuak khatte tung pan ina art khia kik ci khong e. In tua pen, tua tungtawn ina midangte in zong amau i a ki relate theih nading a maw. Amau zong, oh, kei, ama, tun bang Korea kate khong bang e. Ena amau a tangthu la thei hi peuhmah lo, a mu zong a mu ngei peuhmah lo, mate, tun bang amau i bang ci dia, a perform dan tawh kizui a pen kidahpih ke, feeling khat hong pia, feeling khat hong pia. Tua pen, that's a good art maw. 'Cause good art can make you, good art hoih khat in pen nang zong hong dahsak thei, zong na lungsim sungah zong ngaihsutna hong pia thei. Tua hin tun la khong sa mawkmawk ina, kei bangmah midang, la khong bawl ina, midang khat in bangmah lang feel pih thei lo, lang relate pih thei kei le pen tua pen, that's just a music or just something, you know. So good. Yeah. Yeah. So true. A thu taktak om masa phot le pen, tua hi le art pen meaningful, om lawhcing zo pan ci dan maw. Ina, that's so true, 'cause khat veivei ciang a art, especially ei i kipat cil lam ci ding maw, beginner journey lam ciang a pen amah i sin lai tak ai ciang a technique lam ki focus zaw kha ina, how to make it pretty, mate, photography bang, how to make it pretty. Kei bang nidang graphic design khong hi ngei kai ciang a, how to make it pretty, a design a color te koi ci ding ci te. Tuate pen thupi lo hi lo ina, thupi mah e maw, that's something that you have to master. But at the end of the day, it is not what makes it art. Something can be very pretty, hoih mahmah ina, ahi hanga i feel theih vet loh khong om e. A tua e. La pawlkhat pawlkhat te aw hoih mahmah ina, a sak uh cianga ki feel zo lo cih dan om e maw. Yeah, tua mah banga art le artist khat pen ama i mun dan le ama i a dan dan tek a om maw. Mi khat in tun bang kei bang manzai na ciang video la zaih zel tawh kiciang ina la la sa zel a vekpi a ki thei lo e. In ei i talent khat le ei i sung pana i siam khat tek om ina, tua tungtawna midang khat zong ama zong, okay, tua tawh a ki relate khak le tua dana kibang kha, tua tung pana i pass down suak vek ki pai toto. Ina nang i talent dan pi zui lo a, a dang tawh na gawm ne no tak cianga pen meaning om lo maw. Bangci hi ze zaw maw. Ina tua hi cianga tua kei zong dia technique ten si dana man ka zaih lam ka kipat masak a pen camera te a van hoih thei tata. Bangci dia light te bang a expensive tata. Tua te khong a hoih ding, tua hanga a hoih ding sa. Ahi hanga at the end of the day is about what, you know, nang i na vision dan le nang i a hang khat maw. Na bawlna a hang khat, tua khit cianga na storytelling, nang i mite tunga na present dan, na gen kik dan tua in pen tampi na siamna le na quality teng lak zaw maw. Sai zaw. I technique le van sang a maw. Van hoih bel hoih hi mah maw. Ahi hanga tun bang kei tu laitak lo lo se ka van lei tampi tak om ve. Ahi hanga ka zat lo tampi tak zong om maw. Ina, lawmnu bangin tam lo liang ci dei maw. Ka la sa panda ven ni tua. Ina, tua themcik tuhun ciang bang hileh, is artist khat le good art make ding pen baih mahmah zaw suak lo dia. Resource zong tam zaw ta maw. Resource zong tam mahmah ina. In hi art cih pen amah ei kia khat bek i kep le, that's not, for me, kei ngaihsut bang hileh, there's no such thing as original or you never invent anything. Okay. Art is been for a long time. I like where this conversation is going. Yeah, okay. That's, ina, tun bang ei lam pana la khat a ci mai o. Tun original ci pong mawk ina. Ahi hang, there's no such thing as original. You inspired by other people or other creator. And then mi, tuma tang lai a te i art sa te zong ina, tua khit ciang ina, a thu om sa khempeuh, kim le pam a om sa peuh, i zak nak sa khempeuh pana ke ki, ina, tua ei pen, i sung lam pana, ei khan, ei nuntakna tawh kituak a interpret kik maw. Tua lam bangci dia zem kik suak zaw lo dia. I see. In, tua i zepna tungtawna midang khat in zong amau na tua tawh kizui a amau i nuntakna uah tua tawh na kibang kha ina tua tung pana amau zong na feel kha. Feel kik, ha. Ina, tun bang kei i nuntakna le nang i nuntakna kibang lo di, i kalsuan dante, i haksatna i pai dante. Tua hin kei i nuntakna le ka story te bang teng gen leng pen nang zong tua dana na nuntakna a kibatpi om kei a le pen nang feel thei tuan lo ding e. Tua mah banga art zong tua dan mah maw. And yeah, that's how good art is. I see. Yeah, I really like where this conversation is going. Ina, there's no such thing as original art a cih pen. Chris Do, kei ka deih mahmah khat, amah zong graphic designer, artist pi khat hi na maw. Amah zong ci, and there's no such thing ina. Steal like an artist ci. Artist steal, steal amau gu maw. Gu ci kammal steal ci na. Ahi hanga, la bang hi le direct a copy lo ina, ahi hanga. Tua original amau i inspire pen la ina, ahi hanga, they turn it. Amau i element khat pen tua sunga koih e. Tua element a koih cianga pen, tua element pa kei le tua pen amau a hi lo ding ina, ahi hanga. They put something that's solely exclusive to them ci ding maw. Yeah. Something unique to it. Unique, and turns it into amau i art piangsak maw, tua in, ina, but there's also a fine line that we're walking, 'cause lam khat pana, ina khat a le pen plagiarism ci ding maw. Mi i intellectual property khat pen ki copy, ki gu ci mai ding maw. Tua lam zong kinaih thei ahi cianga maw. For you, tua tawh kizui tawna kong dotna hi na, tun gentehna, if you're inspired by something, like, what's your process to make it into your own ci ding maw, mate, na khat na create ding cianga maw. Tua mah in a themcik tua gen beh lai leng. Tu sung teng tua vai kigen ding, tua topic vai kigen ding pen ken zong Netflix khong ahi zongin a, tua ciang online khong ka en na pen tun, tu laitak bang Netflix a pom mahmah mate, BTS te. BTS documentary om in a. Ning liang in ci ding lai lo deuh. I don't know you're a fan, bro. But BTS ken zong en in a, ken zong, I mean, I'm not gonna say like a big fan, as an artist mindset dan a, tua dan a ken en, I'm a fan of them maw. As an artist in a, respect them as an artist, yeah, their hard work, amau i creative, tua dan te ka muh ciang a, respect in a. In ken zong episode khat, tua lian ka etna bang, tun amau hi taka LA ah, amau a la bawl uh pen tu kum pen LA ah a bawl uh ve. Tua taka pen, amau zong i bangci a documentary lian a 2022 a pen their last show maw. Tua khit ciang a kum 3 sung, kum 3 mah sawt lo de mate. Yeah, I think so. Yeah, kum 3, yeah. Yeah, kum 3 sung tawlnga in tua sungah pen amau, tua amau a vekpi uh i Korea gam i theih dan a, i military service ahi loh phamawh uh maw. In tua tak a vai tua sungah a thuaknate uh tua tak pan a sawtpi tak break uh ve. Tun artist limlim sawtpi tak break kik uh ciang, a pai kik uh ciang, a ki group kik uh ciang, amau i bangci dia, a hun lai lui dan a inspire zah ding a pen na pen creative khol lo. Flame khat pen bel na bei ding ai ve. Bei maw. In amau zong a documentary a gen ngeingai kik maw, tin, there's something off ci kei, tua pen. Tua tak pan a i a tawpna lam pian a, amau zong midang kiang pan a inspiration a ngah theih nading a pen tanglai a hi tulai taka album uh a min pi pen Arirang ci khat hi vaw. Tua in, tua a khiatna pen amau tanglai a thupiangte i en kik uh e. Numei khat in amau history te en kik in a tua tungtawn pan a amau zong, oh, hi pen. Tua amau i tulai taka title, album title a min pen Beautiful People cih dan khat a pai uh e. Tua pen, tua dan mah bang a, mate, in tua tung pan a amau inspire ngai na, ciang a la, music teng in tha lop zia deuh na, tua pan a kei amau i a story teng a thei zia deuh cih dan khat. Mi i khat veivei ciang a, ei i personal experience in zong ong cin lo ci ding maw, na khat ciang a zong tua dan mi i tuahkhak thu pan a zong inspiration kila a, kibawl thei veve maw. That's so true. Laphuakte en lang zong pawlkhat kei amau i experience hi tuan lo in a hiang a, a kong cian pen mun dang khat pan a la in a, lawmte i heartbreak ahi kei la lawmte i haksatna khat pan a zong amau i lungsim sukha veve hi ciang a tua tawh la phuak ci zong om thei maw. In a, specifically nang a ding bang hi leh hi photography ci dan khong e. Na zaih ciang a e le, like, tun gentehna Pinterest khong ah man a hoih khat reference khong om ci ni ai maw. Tua om ai ve. Ai, nang tua dan style a zaih nuam ci o. Ai ang a tua dan lian a zaih le te la pen. Tua pen nang zaih hi nawn lo ding na, tua a zaih khat nang a copy hi ziau e. So like if you have to, like, nang thak khat create ding in a reference la bang hi le, like, na lungsim sung ah, like, walk me through your mind ci ding. Okay. Koi ci na khat sawm. Tua lian bang hi le bang nung a i bangci dia Kentucky a ka model show zaihte uh maw. Tuate khong le tua khit ciang a, tua ma pen bang, ko Indianapolis ah va pai phei liang in a tua pen ko model teng tamzaw i ciang maw, tua tak e kimu ve na ciang, kim le pam a, mun khat a kimu na man kizai na. I tua lai bang, a khun dan le a hun zia khat tawh pen bangci dia. Reference bangzah ta na om hang pen, kim le pam a nang i na van neih le, kim le pam a om le, tua khit ciang a, a hun dan le, amau i model te dan le, a puansilh dan in, tampi tak i na creative kul e. Tun, tua lai bang hi le bang, khun la vot cita vot maw. Huih nang nung kei, tua ciang a, we only got about a good 5 minutes to shot. Wow. Tua, so I have to come up with, okay, based off, kei a bang hi le bang, a tamzaw man zaih le ka decision ka make pak pen, amau i model te i, tun pawlkhat te bang naturally tak ang pose thei ziau maw. A yang pawlkhat te bang i, we have to, coaching kul pian maw. Coaching kul pian, I have to direct them how to pose and kei dan te maw. It's kinda awkward sometimes. Numei te bang le, kei, mana va koi dei na, kul mi na. I gen kul maw, a yang a we have to be creative with, tua ciang a tua reference na ci dan a zong hi dan pian in na ngi thei le cin. Cin decision making pen in a second tuan hi come up kul maw. In tun tuan a reference lian bang bel dina ka ci dan a we can do exactly the way tua ama i lim muh na tungtawn a ki thei lo na a yang a tua tungtawn tua dan a kibang pian a i come up khat vei ciang tua sang a zong na hoih zaw kha thei, tu mawh sang a zong hoih, lem kik zaw in Kentucky a ka zaih bu bang le amau i puan a tuamtuam tawh kizaih ngai ve. Tua a puan kei bang kei ngaihsut bang le kei creative mindset bang le okay, what can we use with what we got in surrounding maw, ei kim le pam a i zat theih ding a mun ai zong a lai ai zong en in a do a lot of calculation in my mind. Okay. Tai sia sia. Tai sia sia. Okay, hi lam khat vei ciang model te bang a na huai zuen maw. In bang em sia tuan ciang a pen ama ei pen tu nang kei bang phayak lawm sum lo nguh thei maw tua lai ke phadawm lai na ama volunteer na a yang kei kia kai ciang a I have to be director, I have to be the camera, and then I have to be tua the light vek pia hi kai na. In there's a lot of work into it, yeah. And but it's mainly have to do with tua tulai taka what do I got surrounding? Okay, well I have this, and what can I sa dang leuleu khat, I think the most important one is you have to see the result, what is gonna come out of what you taking. Kei a bang hi le tun manzai na. Okay, i ka manzai pen nang na deih dan pen ka deih dan mu thei khol khin. Okay, hi dan pen edit leng hi dan edit tua piang cin. Okay, hi background te hi zezua a yang ina tua a hi zezua kim kal ina tua teng neu cik lakhia ding ina tua teng ina amau model te tun Mangkang ten mau subject ci ina. Where you put your subject is the most important thing. In tua tun mang a frame pen camera bang le sensor hi ca bek ai ve. Nang a kim le pam a them khat na focus dan na F hi bang ci dia aperture maw. Na focus dan le tua le tua dan te pen a vek pian lungsim sung calculate kul tua ki ciang a tua na result pen na muh khol kul maw. Tua hen tua ki result zong mu khol ding tua ki ciang a nang i na caption ding bang a vek pia ngaihsun ngaihsun khin sa. I like that, I like that. Very tena i kihona mah pai kik a very intentional. Yeah, intentional. Intent khat om khin ta zaih ziau ci dan hi lo ina. I think nana aperture banya ci te bel ei photographer lo te bel nak tel hang ina. Ahi hang a at least what we can learn i lak thei ding ahi le bel na khat i bawl ding ciang a i bawl ma a kipan pen i deih dan pen thei khol ding maw. So I think that's the most vision nei le i hi nunglam a ka mentor khat i laibu recommend khat a bang ci a laibu sung a mate you have to have the end mindset ci maw. Then bang ci a the end mindset ci na a result mu khol ding. Tuan khat hi na khat sem leng bang piang thei ding. Ama i a gah maw. Khat na muh khol kul le maw. Na muh khol kia le pen nang tun na bawl pong mawk ina tua na bawl khit ciang a no mawh sang a a piang kei le pen tua tungtawn a lungkia. Tua hi ciang a na muh na van neih te bang teng nei, okay, kim le pam bang teng om, tua tungtawn pa bawl ding, tua tung pan a nang i, okay, hi i van neih teng tua bang the end mai maw, tua kei bang result piang thei ding cih pen i muh khol kul maw. I see, I see, I like that. Zong lam khat a tun gentehna nang mun khat a pai nuam ina na pai nading pen location hoih taka i theih ciang a pen kitung ziau ding e. Thei kei leng hua teng hi ve aw, lampi singkung tua kei khat hi ve aw, ci dan le pen kipeipei e maw. Yeah, exactly. I think that's what we can learn from it. Yeah, na khat thei ding a ya le bel ina tena good art le bad art, bad art bel ci kei ina good art le a good lo ci mai ding maw, tua na khat a kilamdanna pen intent na ci dan na. Intention and seeing the results ahead of time. Tun nang i photography a hi le tua na zat dan lian tun na kiza kha hi lian maw. Yeah. Thupi ei. Tua hi le tu laitak nang bel i bang ci ding hiam maw, professional full time photographer ci dan ahi lian lo hang a bel part time a zong bel i semi professional ci thei mede. Tua dan a income zong ong lut zo ta lel maw. Ina full time a hi ding a bel hanciam lai zong bel hi kawm cin. Ahi hang a nang a khat, nang a khop khat a bel experience skill teng tampi nei ta cin. Tun ko lam pan a kong et ciang a bel na khat mahmah ta ina. Ahi hang a na kipat hun lai a le ni dang a i ci dan a maw, tun Tun camera nih le thum tawh light khawng tawh hi ziazia ciang a hun khat lai a i kipat dan camera khat khawng ci dan mah om ding a Everyone is starting from the bottom maw. Hi anupinya a nang i uk masak pen maw, koi pan hong pai hi ding ei a? A paina bel background, family background pan suak lo dia. In themcik ka innkuan vai hong gen leng. I kei pen ka innkuan sungah a neu pen maw. Unau kua lakah a neu pen hi na. Ka u khempeuh, ka u teng khempeuh pen a tamzaw i artist suak lo dia. Ei mi sungah zong tampi in zong kithei khin kha in cin. Ka u Muang bang hi leh guitar lam, tun ta ciang India bang professional sem tawh kiciang a zong college professor zong hi maw. And tawh kiciang a i ka u Boih bang hi leh, she used to be, tun zong bel la sa lai maw. And amah bang Kawlgam lam khawng bang hi leh, bangci dia, sudaw om ngei maw. And Nuam Boih hi na, tawh kiciang a ka u Piang cihte khawng, ta ciang ka u Lelian te khawng zong. In, ta ciang a kei inn sung mahmah zong, kei tua ma pia zong ka lawmnu, suak lo dia, lawmnu ngia zong artist, Shout out to Palnu. In, tua ma zong pen i ko innkuan sung history ngiat va ka pu, ka pate, ka nu le pa bang amau bangci dia la uk mahmah le la ZBC lamte zong in, hi bangci dia lungtui lian lai lo deuh, ZBC a tua a cian solfa maw? Solfa te, amau a thei mahmah hi na. Tua tun ciang tam kithei nawn khol lo maw. Amau, it's a lost art for sure. Amau bang bel ei mi sunga thei pen lam khong pa khat a in cin. In, nu le pa le ka pute vekpi a tuate innkuan sung pan a hong pai khia mah suak in. Tua lakah pen kei pen i music lam hi le pen siam lo pen suak lo dia. Thei tuak lai veve. Yeah, themcik bel kei hong, ka unau vua, ka u Kim bang le bass tum siam maw. Guitar hong tum thei, ta ciang ka u Kim na bass tum thei, guitar tum thei, ka u Piang hong guitar tum thei, bass tum thei. Tua khit ciang a ka u Muang Muang le vekpi a hi thei maw. In kei bel guitar neu cik tum thei na, a yang a kei ka innkuan sunga ka kipan zawk nai le pan drum lam. In a drum lam le lo ciang a neu lai a, hi tu hun lai te le amau nu le pa hi gam hoihna te le bel nu le pa ngen a van khong kileisak zong pah zong maw. In kei bang bel neu lai a bel lawmte tawh tua sing thutphah khawngte, tuate khawng le bel khawng tawh sat khawng na in, tu laitaka tua ei mi sunga bang la siam mahmah Khaipi e. Tuate unaute khawng tua bang ko a kin veng ina tua ko la khawng a sa khawm khawm, la khawng music khawng a at khawm le tua ciang a sanggampa Piangpi maw. Tuate khawng tua zong maw, neu lai pek a. Kei pen drum tum pen amau guitar tum siam ai cia tua ciang Khaipi pen la sa ci an khawng a pang khawm. Tua khit ciang a drum lam ci mai ni kei a pen. A yang a i ki professionally tak ding lian a hi teng a ka zuih ding ciang a pen ngaihsun zo lo maw. A ciang van neih lo hang zong suak lo dia. In, a inn ngiat in le a mun a mual in pia lo ei ciang a tua zom suak zo lo in a. A yang a pen ka sang kah lai pek a, high school hi tak ka kah lai pek a bel ken zong hi ta tu bang a ang kigen kik ding hi le tua na director ai zong ina creative director piang ding tu bang kum 10 lai ang gen ding hi le pen ngaihsun zo lo. A yang a pen ka lungsim sunga pen kei pen i zatka et uk mahmah. In hi galkap ka ci khong action ci khong in zatka et pen uk mahmah ina director limlim bang director lim ding thei lo maw. Just director limlim piang nom ci bel la, ka future ding a ka high school a maw. Thei ding ve cin senior ciang a pen nang i na future a tua bang suang nuam ci na cin te kiatsak ci leng maw. Ka ding nang thei lo ve ciang a I wanna be, you know, director ci. In Pasian hehpihna tu ciang tua dan a lamlam tun kah to themcik a pai toto suak ta lo dia. In manzaih lam pai pa leng a manzaih pen bel ka pa i ka pa na pan masa maw. Ka pa pen manzaih ngei khat na hi na, ama hun lai bel hi film Nikon te ta kipan na. Film khong sawp kei ci la te. Film khong sawp kei na. Film te na theih dan na tun hi ta bang hi bang lian, hi dan lian ve. Tun bang ya hi dan na kiong ina tua pen amau hi ta ging gat gat te pawl. Yep, exactly. So, memories. A sunga na zaih pen focus ma focus lo pen kimu thei lo. Tu na te na na i zaih khit cia kipiat thei ziau thei lo. Tua ka pa bang amau a gen nung lama bang kigen kik kik in a, nang ka uten zong, nang i pa i a maban a zom nai ve maw a ci a, following his step a ci na, kici kik kik e. In a, ka pa tua khat suak lo dia. In manzaih pen, ta ciang kei personal liana ka uk masakna pen bel, manzaih liana pen ka sang, ka cousin te khat i wedding khat maw. Tua tak pana zaih in a, tua tak pana, a kipatna lian, a kipatna lian suak lo dia. Tua ciang manzaih nopna camera limlim bel, comfortable, comfortable, I'm into, you know, camera and equipment, those kind of stuff. Hands on working lo, suak lo dia. Kei a pan pen, la book smart khol lo i ciang a hands on working limlim khat pen nopsa maw. Tua tak pana khi camera lam zong lunglut in a, ciang tua cousin nu i wedding full tua zaih in a, tak pana ka zaih dan, I'm not, it's not bad. I might be pursuing this, yeah, I might be good at it, cin a, tak pana i lawmnu tawh zong ko ka kingaihna pan ua, this manzaih bangci dia, keeping rolling, yeah, manzaih zaih, tua tak pana zong kizom suak suak lo dia. In tua ciang a kei camera first ka lei masak level hi Fuji instant camera te maw. Tua te om in a, tua tak pana kipan to in a, tua downtown sung khong a kei kia va pai in a manzaih in a ciang a result mu in a, tua ciang a tua tung pana a result ka muhna tungtawn pana, okay, it's not bad, you know. So, and then tua ka enjoyment suak lo dia, kei nop ka sakna tua tak pana pai khia in a, okay, hi pen, there's a, you know, future. More than a hobby, yeah, more than a hobby, cina ka follow thei ding om kha in teh cina tua tak pana i na full time ka sep khit a kipan a damdam a camera te bang te lei to in a. Okay, it sounds very natural. Very, very natural. In a spark lian, a seed lian bel innkuan sung pana hong kipan khia in a, yang a tua nang i na zaih khak tungtawn a, tua na khoih khak ciang a nuamsa toto in a. Tua na nopsakna in bangci ding hiam maw, kal khat ta hong suansak toto suak lo ia. This is very natural. Nang a natural peuhmah. Kha veve ciang a kithei lo in a, pawte, ai, photographer i hi nuam ni ngei ci-in a, gear a tam man mahmah hong lei vet in a, tua hi ciang a, they realize they're not that interested ci-in a, hong thei ciang a, nang a bel, I think you take it slow and na khat progress toto maw. Yeah, I think that's what my mindset is to na khempeuh pen ken. Na dang hi le pen, mi pawlkhat bel amau, koi tak pan hiam ciang thei keng e, van lei na tak pan kipan toto ci ziau kong maw, maw. In, tuan khoi zak ciang a bel, a audience te ding zong ki bangci dia, ki relate thei khol lo e. A yang a hi dan a story khat a om, a kipatna themcik ta, tuan a kipatna om mah ciang bek a, mi dang khat in zong, oh, kei zong tua dan ei thei ngei kei ve ci khat. Yeah, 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 I see. Tua ia le tun, side income cih dan khat a, side hustle cih dan khat ciang bel tungto ta ci leng maw in a. Ahi hang a, tun photography na hih bel, na full time na sep sang bel nuamsa zaw cip ding nai ve, bang la ta lung a kikham hang a maw. Ko, I think that's one thing, tua pen lamdang khat hi, ei hobby khat, ei passion khat pen. Tua na i sep a, i sep ciang pen bangzah ta in a full time sem a, i gim a tua khit ciangin a kizom zo e maw. Mangkangte, ei sung pan a mei-am bang a am khat om, tua tungtawn a kizop ciang a pen am tektek in a kuang e maw. Tua dan mah i Mangkangte cih dan a, follow your passion a cih pen a man pianpian sa. En a yang a, ei i nuntak zia le ei community sung lian a bel tua ding bel hamsa lai ding maw. Hamsa lai maw, ha, ha. Ina, tua topic sung i lut lian mah ina, tawmcik delay pak ni la, tua pen tam kiho in tam ta singa. Tua mah ina, follow your passion, right? You discover manzai nopna sakna pen nang discover kha ina, tua na theih cianga, tua in hong pursue sak toto. However, tu laitaka pen podcast episode sim phial a zong ci zel ing ina. Passion a thei nai lo te mede. A uk tua dan a, a spark a nei nai lo te mede. Tuate hi leh tun nang bang pen Pasian hehpihna tawh tua dan artistic innkuan khat a khangkhia ci ni maw. Tua dan ahi lo a, tua dan lo innkuan khat a khangkhia mate. Uk dan la thei lian khol lo. Tua dan te hi leh, like, advice na piak thei om dia? Yeah, I think that's one thing tua lian pen bang bel ei community, ei Zomi sungah nu le pa te ngiat le tua khit ciangin ah ei personal, khangno te ngiat in i zon tek ding tua khat maw. In neu lai bang bel nu le pa ten zong expose kawikawi ding hi sa ing kei bangin ha. Another thing, tun dena i gen masak what is art mean ci. Another thing about art is that it's a study. It's a study of life. It's a study of experience. It's a study and it's a practice. In anything na khat limlim pen i na siam nop a le, ai kei zong na muh nop a le, nang ngiat in, nang i personal, it's a study and it's a practice and it's a individual journey. Maw. In nangmah ngiat in, nangmah tung pan ngiat a, common nang force thei lo. Ei tung pan ngiat le, ei experience ngiat le, haksatna i thuakna tungtawn pan, ahi zongin midang kiang pan a, inspire ngiat, ei ngiat in inspire theih ding khat, tua khat pen om masiah pen na pen, tua kimu thei lo e maw. Experience ngiat khat om kul maw. Yep, it's experience comes with, ei personal ngiat ei experience kul maw. Tua khat, in, dena i cih mah banga, i sunglam pan ngiat khat a, tua khat a spark khat a kipat masiah pen, na bel kipan thei lo ding e. In, tua, go back to this finding your passion, tun find suak mah lo dia, tum la ni a zong in. Zong ci pen nang, lum, kei ka sep ding lak thei keng, ka ut lak thei keng ci, lum, na lup lup a le pen bang ma thei mah ding maw. You have to get up, you have to take the step, right? You have to find tua step pen, okay, tun bang, lai at ding, ahi zong, music bawl ding, ahi zong. Tua na bawlna ding a pen, you have to do some research, you have to study, laibu sim ding. Laibu simna tungtawn a, is, i at nopna thu tampi hong kithei zaw ding maw, yeah. Midangte tung pan a dia, i gen kik mah banga, inspire kik ding. In, nang i bang ci dia, it's not just gonna come, nobody can, Pasian in pia ziau ding cih dan zong hi tu, thu na nget pong mau Pasian zong pia ziau ding cih dan zong om ton thei, um keng kei bang. Bang hiam cih leh nang lang pan a, Lai Siangtho sungah zong mate, kiu in na kiu a le kong kiu ni cih bang. I lam pan a i zon masak ding a thupi eng. 100%. Tun bang pawlkhat passion a nei lote bang a nei, ei talent khat tak kinei e. Aia nang na i talent pen bang hiam cih pen na zon masak ding e. Tun bang, laibu, tampi tak laibu ki-at maw. I think it's also come down to the quality of books you read, the quality of podcast. Tun ciang bang quality of content you consume. Consume, yeah. Tun day to day, tua tawh kisai. In, tun ciang bang bel, there's a good and bad about tun ha bang. Tun ciang, there's easy to find a passion. Tam kik lo ta i ciang a, i selective kik kul si zen maw, yeah. I think you have to come back down to the fundamental, theih limlim, the basic. Tawh kipat, bang hiam cih pen, i zon masak ding thupi sang. Dena te i et kik, dena i thugen te pai kik leng passion ahi zong art ci te zong. There's a important, a thupi na khat a fundamental i foundation a ground maw layer tua khat pen, tua le a basic. Don't underestimate the basic of anything, you know, tua basic training ahi zong basic. There's a reason why the important of basic training ahi zong hi sangkah ahi zong fundamental, general lai teng ang theihsak nopna hang pen. Tun nang, nunglam bang kei ngaihsut bang sangkah khong bang le. Khi general na khat te, hun beisak maimai ci. Ai ang a tawp na tua te na theih kei le pen hi a sang zaw khat, a thupi zaw khat pen koi ci thei ngei. Bang hiam cih leh hi a basic khat pen na theih taktak ciang a, you know, is laying the good foundation on bottom. So, I see, I see. That's really good. Basic zaw a, i na khat ciang a pen lamsiau thei nai lo na tai nuam tawh kibang. Even if we can, we gonna look weird, right? Exactly. You have to learn how to take one step at a time, cih dan a. Tua ciang a passion zonna a zong bel, nang cih dan a, I think everyone has, mi khempeuh in bel tua dan experience a nei lo bel om lo e. Bang ci ding hiam maw, nuamna, dahna, lawm, mi i ngaihna, itna cih khong a kipan. I muhdahna cih khong phial ahi zong a, emotion pen ki om den e mi khempeuh. Ai ang a, I think the problem is they don't know how to express it ci ding maw. Art khat a turn zawh nading uh pen thei lo uh e maw. I think tua pen focus huai sa kei bangin. A kitel khial khat a pen, ei Zomi sung lian bang le tawh kiciangin a, mimal khat ciat ci mai ni, Mangkang sungah zong tampi tak om le in cian is in, there is a difference between ordinary mindset and artistic mindset. Tua lam pai leng. Tun mi mawkmawk lungsim le mi thupi nuam lungsim na phak. Tua sen ciang khat na ngaihsut nopna khat, okay, mi thupi ten i lungsim khat le tua khit ciangin mi mawkmawkte lungsim khat pen tua a kilamdangna khat i theih cianga pen tua pen that's the spark. Hi sang tun kia bang le bang tun ka state lui a bang ngaihsun sun ka kim le pam teng, okay, bangmah ngin inspire le ngin influence thei le tua khit cianga kei i ka uk zah a midang a uk zong mukhol lo maw. Na meikuang khat pen huh thei ding om lo. Huh thei ding khat le tua khit cianga i, okay, kei i mun a tungtawn a, a level a tua na kahto thei ding khat pen mu thei om lo ei cia tua teng hanga I have to get out of my comfort zone. Lan suak ve. In ka nu le pa le ka sanggam ten ba neu pen inn ton nuam masa le kici, kici le maw. A yanga tua dan hi masa lo ina ei le ei kipankhia ding tua khit cianga haksatna i zong kei ngiat in phukhia ding, kei haksatna ka phukhiatna tungtawn a lesson la ding. Tua ma, tua dan bek hi le pen kikhangto e maw. In nu le pa teng ngitna pen bel manpha lua maw. Manpha lua. A yang ina ngit khial thei e maw. Tua safety net sungah kiom den leng pen ei kileng khia zo lo ci ve ha. Exactly. I think that's one thing ei community sungah i nu le pa te zong zong mite nu le pa te a theih mahmah ding khat. Na tate uh it mau te. A yang ina amau i khantoh na ding le amau i mailam hun ding pen na it sia lua na hang ina amau a khak lampi a khak tan tawh kibang khat hi. Tua khat pen i kidot ham nu le pa te i a ngaihsut ding khat maw. Na khempeuh pen nu le pa ten ki-it lo a, ki protect nuam lo a i cianga na khempeuh pen a safety net nuam a i koih cianga pen amau experience te a neih zah ding uh nei nawn lo, hamsatna tuah ding zah uh tuak nawn lo. Tua khit cianga hun beibei na amau a kum ung cing zia na tua ka a kum cing cianga la inn tuan lo phamawng hun ta tua khit cianga la tua ciang independent thei lo, skill te uh nei lo maw. Exactly. Yeah, hamsatna. Yeah. So true, so true. Tua lam bel Mangte bel ei sanga bel na ta zaw bilbel maw, amau independent theihna ding na kihilh mahmah uh ciang. Parents ding lam tung to hang ina. But I like it. It is all related though. Yeah, it is very relevant. Yeah. That's one thing unique about art, right? And then I got you, everything is art, and everything is about politics too. In mi nisim a i thukhennate, politics cih zong pen, politics le art pen leitung piancil ma peka zong om khin, ei mihingte om ma peka zong om khin sa. In tun bang ei Christian view lam bang pai leng mate. In vantung peka kipana politics le art cih pen om khin sa maw. Om khin lua. In the art, the master of arts bang le ei Christian te i creator maw, creator, Pasian. Creator pa, i Pasian pi tua in, hi leitunga i bawl khempeuh le kim le pama i bawl ei sunglam pana i zong tua kim pen Pasian in hoihna a lak kikkik hi lele maw. Yeah, yeah, yeah. So true. Music bang hi le zong is a gift from God. A kici ngiat e maw, theology na khat ten zong hi na khat. Mihing leitunga pian ma peka vantunga la music pen om khin ta e, siangtho, siangtho cia. Lucifer bangin na phat kei ina. Politics na cih dan ma, tua hun peka na om khin maw. So, na cih dan ma, tu laitak in ei art form khempeuh zong pen tua pana a gift from God. A nu pen ya bang pen Pasian i hong piak letsong ngiat hi a ci ngiat takpi mah hi. Ken zong. Tua khit ciang ei tua Lucifer na cih dan a, hi Pasian i talent piak ahi zongin a art khat i bawlna tungtawn in a hoih lam zang ding maw, a sia lam zang ding maw cih khat pen lampi nih om den maw. Tua khat ei Pasian thu tawh kituak a kizang thei. Tua ciang tua kile zong tun Hollywood lamte bang focus bang leng mi i phat ding ciang bek le tua ding, tua bek ding a, nang na na bawl khat maw, artist ahi zong, music ahi zong, fame ngah nop nan bek a bawl maw cih zong tampi question om maw. A tawpna pen ei i lungsim sungah sum le pai lam, hauhna lam bek le lungnopna, a tawpna pen lungnopna, soul searching mah hong pai kik veve maw. In tua sungah pen Pasian thu mah gen tua kei. No, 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 it's good. In a tawpna pen, yeah, a tawpna pen, what is the meaning of life le, what is the meaning of life? I search cianga pen, i kan cianga pen, what is the meaning of having a good life? Tua pen nuntakna, nuntakna khiatna, khiatna pen Pasian thu lamah pai kik veve maw. That's the same thing with art zong, tua le politics zong a vekpi a Pasian thu mah hong pai kik veve. Yeah, that's so true. When your art is empty, then na cih dan a Hollywood te hong bang, pawlkhatte art uh hoih mahmah, la khong siam mahmah na khat mahmah in a, hiang a empty mahmah in a, amau le amau suicide cih hong pen tawm vet lo eh. 'Cause they don't have that Pasian i na khat na khat pen tel zo lo eh ciang a tua satisfy zo lo. Satisfaction, yeah, fulfillment. Fulfillment art uh pen fulfill zo lo maw amau, yeah. Tua hi ciang a hau vet lo in a art uh tawh fulfill mahmah cih khong zong tam mahmah lel eh maw. Yeah, that's so true. In a, okay, conversation pen na khat lamah lut kik ni in la. Tun i theihtheih sam eh, art cih pen, a nu pian nya cih pen hoih mah, nuam mah maw. A hiang a lam khat a pen, it always, tua art tawh make a living, na i sep ding, i sum ngahna hih ding pen bel hamsa den eh, tua pen challenge pi khat hi den. Okay, musician ut mah ing, lasa nuam mah ing, ahi hang a cih khat om den eh maw. Yeah, ahi hang a. Ahi hang a cih khat om den in a. Tua tawh kisai eh le, nang like bangci mu, bangci tackle sawm maw, nang personal a hi leh. Yeah. Tun themkhat den a, hih na khempeuh pen ei theihsa om lo in a, a hiang hih thu i kan kik ciang a pen bang na ci hiam cih leh, tun art cihte khong pen omsa hi in a, a hiang a good art le artist te pen, there's a difference between artist and an entrepreneur ci in a. Are you an artist creator or are you an entrepreneur? Entrepreneur ciang pen nang a ding bang le bang hi ding a? Entrepreneur hi leh na khat pen ei le ei a semtote ci ding maw. So entrepreneur is more of a business lam e ve. Yeah, yeah. So tua khat e. So you are an artist, but there's a difference between artist and entrepreneur artist. Okay. I've never heard of it before. Yeah, I don't know, I just, ken ong ka research na tua ka mu thak maw. So artist te le pen, it doesn't meant to be, your ultimate goal is not fame or money. An artist is just purely about, bang ci dia, authenticity of something from your inside. Pure artist taktak pure artist taktak te le pen. Tun midang artist famous, tuma modern art ma pen hi painting lam ai zong tua hi, modern, sculpting ci hong maw, Mona Lisa painter te zong tua kei ciang a Van Gogh, Van Gogh ci te Michelangelo ci hong, yeah. Amau ci, tuate khong zong mihau hi lo e ve. Amau zong mizong mah hi na. Amau le amau a ki support na ding a tua a lungsim sung a tua Van Gogh bang, tua pa bang bel. I see the, bang ya, I dreams and then I painted my dreams ci a maw. Starry Night. Yeah, I dreams are dreams and then I painted my dreams ci a. Tua ama i a sung lama, ama i a vision, ama i a dream teng tua teng a lakkhia hi lo ina. Tua lakkhiatna tungtawn a midang khat in zong na muk tawng ina, hun paipai, generation paipai ina tua tung pana, mi khat in ama a nasep, ama i art pen a muhna tungtawn a bang ci dia, a man zong, a man kei zong storytelling a na gen kik. A gen kik na tungtawn pana i sum na suah zo. A value khat na A value khat na koih thei na tua dan hi ziau e. In artist a yang a pen, the main point of artist is nothing about, nothing have to do with fame or getting money or getting rich. It's just to purely about creating something what you inside of you. Tua khit ciang a mi nang sunga bek kem ding hi lo ina, mi kianga lak ding ina, midang khat in zong na nuntakpih theih ding tua khat pen. The goal, that's the goal. Wow, okay, that's the goal of pure artist maw. Tua khit ciang a entrepreneur lam leu ciang a pen business mindset i neih kul le. You can be an artistic mindset, but you can be a business guy. 'Cause anything that you approach, approach dan khat a pen, intention taka, hoih taka, creative taka i pai a le pen bel, you can be creative person and business person. But still, yeah. In, I think that's mi pawlkhat a zum, a zawnna a hang tua ciang ei community sunga zong ei artist pawlkhat zong, bangci dia, amau i siamna zah le amau i a ngah zah kik zah a ngah lohna sum le pai lama a ngah kik lohna hang pen amau business siam lohna hang hi ziau. In tua hi cianga hi artist khempeuh pen in zong manager le business, bangci dia management a neih dan a. Tua hang e tun, so if you, ei Zomi sunga bel ei business bangci dia a business mi lah hi. I'm the artist, I'm the manager, I'm the manager, I'm the creator, a vekpi a ki social media, yeah. There's never gonna be balance. In sum lut zang lut ngei lo ding. Bang hiam cih leh ei lam pan mah ka zuak, ei lam pan mah te, tua hi ciang a hi Mangkangte zong, Korea te zong amau pen department tuamtuam a kikhenna hang pen, so that the artist can be, amau ngiat in, artist 100% attention pen creation a koih maw, yeah. And this come down to you can never, you know, be two, you can never be two things at once, you know, you have to be focused on one thing at a time. You technically can, but you will never be the best at it. Yep, exactly. Yeah. So there, something always gonna be lack. Yeah, yeah. There's always a trade-off. That's just the trade-off. You have to sacrifice something. You have to be. That's just a reality of life and human beings. Yeah. Yeah, yeah, yeah. So true. Tua Kawl lai ka sim ngei khat zong om e. Do you wanna be a horse or a duck? Ci e. A horse, sakol ut zaw maw, vatawr ut, sakol hi leh pen leng thei lo, tui lak khong a zong na khat thei lo. A hiang a tai thei in a, manlang mahmah maw. He's good at one thing, na khat siam in a, tua siamna pen master. Vatawr ciang a, leng thei ci leng la, leng thei tak lo. Tui sunga na khat thei ci leng la, ngasa dan a la pai thei tak lo. Lam pai ci leng la, pai thei tak lo, ci dan e. Tua dan hobby a tam luat ciang a zong tua ki trop thei, kei bang zong tua ci dekdek. Tua ci dekdek. Tua lam, I try. Yeah, tua lam pai leng a tamzaw hi ei mi sunga ei zong in a tuamtuam in a, siamna a khoih thei ning a tam lote pen i kithei masa lo zaw in a, okay, guitar bang le guitar bek mah pai ding, a lead bang a lead ngen bang a tua ngen. Tua i siam ciang a dang a pai bel thukhat ci lai maw. A dang themcik. Ei i siam, i talent a khat kia, i siam phadeuh khat, i theih phadeuh khat pen om tek e. A tua pen kitel khel kha in a, a vekpi a ki thei ngei ngai in a. Tua Mangkangte pau nak a, a master, a jack of all trade, a master of none. A yang a top na, master of none is better than a master of one. Cih bel, hoihna lamah bel kila thei kawikawi. There's always a trade-off hi. Yeah, trade-off maw. A yang a kizat theihna, single lohna gua kizang thei a cih no a dan a. Tua dan hoihna khat bel om mah. A yang ina, if you purely wanna be master at one thing, you have to only focus on one thing. Gua kizang thei ina, a yang nang pen gua hi den ding e. Sing hi ngei lo ding e. Sing hi ngei lo ding e. Value, there's the different value om nen nung maw. Yeah. Yeah, I think there's nothing necessarily wrong with having too many interests or hobbies. Nothing wrong with that. Yeah, kei zong tua dan pua. Nunga niang hi tawh kiho a zong a man. Ken na khat lian bek ahi ding a kei le kei kingaihsun keng a cih pen ken relate thei mahmah e. Ahi hang a at the end of the day, den a na cih dan lian a, there's something that you're very good at. Tun kei bang hi leng pen, kei le kei ka kithei. Kei zong pen artistic, kei zong pen artistic pian nam mah maw, ka neu pek a kipan. Sport lam bel talent lo zaw ina, but like, limsuai cih khong, music cih khong zong bel kei a khop na khat lel maw. Kei a khop zong hih thei kawikawi lel ina. But I think what I discover hi kei talent le siamna dan hi le hi dan a communication le public speaking le teaching cih dan lam maw. Tua lam pen damdam ta ki-discover toto e. Tua hi ciang a tun zong tua focus sawm zaw e maw. Yeah, soul searching a cih pen thupi sang. Bang hiam cih leh, ei le ei, i sunga om bang hiam cih khat pen, who I am and what I'm good at cih khat pen, ei mi sunga ei zong in, tua na ei nu le pa teng in zong kuaman na thei lo ci mai ni. Hi teng a gam khangto i omna amau a piangsate i muh ciang a pen, ei partial ngiat a tua dan i kalsuan ciang a man lam, themcik a man lam kithei to tektek e. Yeah, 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 tun na a bang tun, absolutely. Den a ka cih dan a, art and anything is need practice, it need a study. Nothing's gonna be hand down to you. Nothing gonna come out just sitting in one place or staying in one place and laying down in your bed and just thinking, thinking. I don't know. Just nung lama reel khat ka muh khat mate. Tulai ta na ngaihsutna idea khat pen, oi hang, it's all about nothing. It's not about the ideas or what you come up with. It's all about the execution ci. How you do it maw, yeah. So it's take the practice, it's take the study, it takes the intention of creating and take your time. And as times go by, you'll discover too. And tua kei ciang willingly to make mistake khat zong thupi sang. Ei pawlkhatte. Tua zong topic pi khat mah hi leuleu ai maw. I have a lot to say. But ken personally a tun ciang a damdam a ka discover tom, nang cih dan a discover tom ngiat hi na. I pawlkhat pen na khialh ding pen kilau e maw. Tua ciang maizum ding khong zong kilau e maw. In tun bang nasepna khong bang hi leh, makai khong i suak nop a leh pen a pharmasak pen foundation bel nasep hanciam ding hi mah maw. A tua kawmkal ah, okay, mi mai et kul ding a kisap a leh, you have to know the politics of it. Tua na a kisapna tungtawn a, i piakna tun bang makai sawng nam ci pongmawk in a, a yang a, a makaite i lungsim dan khat le koi dan khat piang ci pen la kan nuam lo. A yang a la mi la mai et nuam lo. Mi a mai et takte pen mai et ding cih khat maw. Mai et cih ciang a phak kei ci lai lo. Mi koi ci hopih thei ding maw. Hopih thei ding, communication, koi dan a treat ding, in leadership lam bang a themcik ma gen bang leng. It's all come down to, back to the mindset. You have to have the leadership mindset before you can, you have, in a way, you have to become the person you have to be the person you want to become. Exactly. Tun gentehna pawlkhatte bang hi leh, okay, I wanna be a billionaire, kei mihau ut nuam bang nia. Tu laitak nang mah hi. Okay, tu laitak bel nang billionaire hi lo ding, millionaire hi lo ding man lua. Ahi hang a, at least tu laitak na hobby in pen tua na person na ut i lifestyle khat pen a reflect kul e maw. I think that's what come down to it. You have to build someone who you wanna be. Building the character. Exactly, exactly. So, tun building the character mean is come down to a big discipline. Sikan i neih mahmah kul zong. Then sikan nei lo in a, i ut banga gamta i hun mawk beisak in a, tua teng tawh hi leh pen bangmah kipiang tuan lo ding. Tun mihau a saten zong tampi tak na thei ding uh e. Amau i bangzah ta sacrifice na hi khin hiam, a hun tampi bei a, amau lungkhamna tampi ahi zongin a, maimialna ahi zong tua teng a phuk khiat khit tak ciang bek a, tua tun mi khempeuh kitung thei. 100%. Resilience ci ding maw. Bangzah ta a kikik leh teh na kah toh zaw na maw. I think that's really matter, especially in this day and age, tu hun ciang ci ding maw. Khialh ding le na khat ding te na na cih dan a kilau. Mate, tua bek tham lo in a. Khialh ding zong thu khat hi lai in a maw. Khialh ding bel tu hun ciang a bel khangno ten lau lo zaw deuh ta. At least US lam khong a hi leh khialh leng zong, it's okay, at least you try ci. Mindset khat kinei ta e. Ei Kawlgam lam lai bel shame culture ai ciang a na khat, if you do something and if you don't do it well, hi pa tua ci lo maw. Tu lam ciang a bel ki respect lo in a, pulpit tung khong a la sa in a khialh leng zong, okay, at least he try. Yeah, what do you learn from it? You learn from it, kici thei ta e. Tu hun ciang pawlkhat ten bel tua a sak khialhna khong uh clip khong la kei in a, online khong a post kei in a, tua dan ding hi lo zaw e maw. Okay, at least he try. Cih dan lungsim mindset bel khangno ten nei ta maw. But I think the real problem bel ci kei ning la. Another problem is, I think, perfectionism ci ding maw. I think a lot of artists struggle with it. Nang zong hi kha thei mai tang maw. I know he's a perfectionist. Somewhat of a perfectionist. Yeah, somewhat, yeah. I try not to now. Kei zong nidang a tua dan mindset nei maw. Okay, like, tun podcast bang e. Ka kipat a perfect vet lo ai ve. A setup khong, camera khong bangmah nei vet lo e. Tua mah ngaihsun, okay, it has to be this. Inn nei ding, studio nei ding, tua ci ding, tua ci ding, okay. Everything has to be perfect. My first song has to be perfect. Ka laibu at masak pen hoih mahmah ding, ka laphuah masak pen hoih mahmah ding, tua level. Tua dan a kingaihsun. Tua ka neih ciang, tua ka neih ciang ci hun bek paipai maw. Tua perfectionism khat in pen ong dal e. Yeah, na hih masak khat pen, yeah, the first song you write is going to be suck. Like, no joke. La na at masak pen hoih lo ding e. Thu mipi lakah thu na gen masak khat pen ong hoih vet lo ding. Video na shoot masak khat pen ong hoih vet lo ding. Man na zaih masak pen composition khong man vet lo ding maw. Ahi hang a tua imperfection te pen embrace ding in a mate. Paito ding. Tua pen thupi sa ing. Yeah. Tua laibu khat ah wabi sabi a ci, Japan te na zang in a. Tua dan lian suak lo dia tun, you have to embrace the imperfect of perfection maw. Na hoih lohna pan a tua pen hoih lam in a et theihna. You have to change your view angle of something that happened in your life. In tua pen bang kei zong tua dan a ngaihsut theihna zong pen, I think everything is changeable and trainable. You have to change your, not just train, train your mindset. I lungsim ngaihsut dan khat pen damtak a i khel thei, i kikhel thei lua maw. Tun tua i ciang a there's a nature and nurture cih dan khat. Nature khat pen ei i pianpih khat bel om mah maw. A yang ina tua i pianpih khat pen hoih lo i heh le pen i nurture, i environment, i kim le pamte i huzapna khat tawh i telsiam ding khat thupi. I like that. I like that. So, but you have to choose the right environment. Exactly, that's what I'm saying. Like, so you have to get out of, tun bang dena ken bel ka omna state lui bel a gen sia hi keng maw. A yang ina kei mut, kei khangto nopna le kei i lungsim tawh kituak a, ka passion le kei ka lunggulh zah a pen kim le pam a mu lo kei ciang a pia zo lo maw, tua le a khuahun ngen zong pia lo maw. In tun ko bang, kei bang hi le manzaih cih pen khuahun hoih kisam den e. Bang hiam cih le studio la kinei zo lo, inn la kinei zo nai lo i cia tun bang tua kizaih bang apartment sung khong ci mai ni. I theih bang a om bangbang tawh ki na. Senpi lo mai. Yeah, senpi lo a ci mai. Kei a tawh te ding a bel senpi ci thei lai maw. A yang a tua sa senpi zong na ding a pen a pualam a i le pen khuahun hoih det kua khat, tua khat pen I have to get out of it, you know. So Pasian i lemto saksak suak lo dia. Hi teng ka tun lian le teng sia zong, ka umangte i, ka sanggamnu u le lante i hehpihna le amau i huhna tawh zong nasep zong mu pah ta ciang zong amau i nang them ve om pah tua tak pana kisom toto ina. Kei passion lam zong tun focus thei zo in. Tun professionally website khong zong create zo tua ka ciang website pan nga ngiat a zong professional taktak a i man khong zong kipia maw, client zong kinei thei ina. In tun bel them khat i khon zui a bel them khat kei backup kik pen maw, ka focus pen tun ei podcast le koici leng creative director oi i thei ding ci lam khat pen ngaihsutna tawh kisai a. Video lam zong pai sawm pianpian ta na ya, ci dan khat maw. Yeah, tua lam zong na bel i bangci a script writing khong zong koici hih ding cih khong, video lam khong zong maw, film making cih khong kankan to pianpian ta. I see, I see, yeah. That's important. It's a journey. Yeah, it's a journey. It will take time for everybody, you know, i timeline kibang lo maw, you know, i lungkiat lo ding tua hi ciang pawlkhatte khat veivei ciang a hih pa tua kum khat bek hi ina professional hih pa hi lo maw ci dan hi ciang tua ci dan. Ei ang a, ei i kipatna kibang lo e. I kipatna kibang lo, situation kibang lo maw. I tun ciang a khangnote ding bang anything can be filter maw. Filter a pen, filter cih ciang a pen a hoih lopi khat pen kibawl kik ci leng maw. Tun tua mah banga i lungsim le ei i nisim nisial a i et, i laisimnate zong in, i thuzakte zong in, that can be filtered too. So you can unsubscribe it, it is, na na et lohpi in bangmah na ngaih lohpi, thu hoih lote, Facebook khong bang, there's nothing wrong with unfriending someone that amau i a wall a post a, nang i negative teng a share deng ci khong, yeah. Na ding in a, na khempeuh pen ei personal ma, tin tawh kiciang a ei personal le ei Pasian tawh kizopna. Tua in na khangto nopna tawh kisai a bangmah grow ding an, mi na lawmte zong in a, na Facebook a nang i na phone na hong share le na tua nang pop up ding pen a feed a na muhte pen hoih kia le pen you can filter that. You can unsubscribe, you can delete and you can block those kind of person. That doesn't mean you're a bad person or you just trying to protect what you consume. Yeah, nang i, den a i ci dan a environment pen, environment pen na protect lo sia pen, i bawl ding, yeah. Tua lo sia pen khangto ngei lo ding. Yeah. Tun, tua na hi, a gen ciang ei a khangto vau vau hi tuan lo na. A yang a, at least you try. We try, we are on the path. Tun bang kei bang tua na khangto nuam. In tuma kum ka neu lai a, tuma 18 ka lungsim na le tu hun laitak ka lungsim pen tampi tak kilamdang. A kilamdang na hang pen laibu sim dan na kan masa. Ok, laibu cacang podcast te na kan masa. Ka kan na tungtawn a damdam a, ka kan i hoih na tungtawn a kan toto. Ta cang kim le pam a zong kua tawh kilawm ding, kua tungtawn a ki advice gen ding, ei zong mentorship tawh kisai mahmah. Exactly, exactly. Yeah. I think that's what something that we're trying to do from here. Hi teng pana ei i hih sawm zong pen tun ei mi sung banga media pen cheap mahmah e, siang gen leng quality media pen nak om nai vet lo. Nak om nai vet lo ahi cianga hi teng pana ei i piak theih sunsun mah le community tungah ina sum le pai dei a kipan hi leng bel i hun bei zah tawh pen kikai vet lo ci thei ina. So, yeah, that's another thing. Ei sum le pai ngah ding le ki min ngah ding bekbek i ngaihsut a le bel kilungkia den ning e maw. Kei zong tua ci ngei lo e. Ka Instagram khong en leng follower khong na kiamkiam maw. Them khat ka khat sung khong post zo kei leng e follower khong na kiam maw. A yang a la i reel khat khong koih pak ding na, tua khit ciang post, palang. Kah kik vat zel. Kah kik vat zel. And at the end, you know, you just have to accept that's just a part of life. It's always up and down. Yeah, yeah. And follower tam zel, tawm zel in. But that's not, you have to know, that's not your goal. Getting a lot of I mission pen i theih mission pen, foundation khat, i mission khat maw, i theih ding. Tun zong ei bang, nang i mission le kei i mission pen kituak i leh, tua khit ciang a ei i goal nop, i inspire nop community sung ahi zong mi khat, mi khat beek ahi zong maw, kikhelna tua hamphatpihna, i goal khat khat i mission khat kituak ahi ciang a tua teng hai na sep tu ciang dong i senpi. Tua mah bang ua mate, tun zong ei, na Facebook bang mate, tun bangzah bang hi ta ia, 3000 val bang kah to cia. 3000 val, 4000 kim hong hi ta le kilawm follower maw. If we looking back, how we, you know, where we start from, 100 le ci hong maw, 200, 200, 500 kah ciang, wow, ci ke. Ai ang a, number a kah to, to, tung pan a i lungsim zong i kikhel to, to. YouTube zong subscriber 1000 kim mai na maw. Yeah, thank you, by the way. Yeah, exactly. And if you're watching this, and if you haven't subscribed to my YouTube maw, YouTube lam ah na pai un la na sub ziahziah vo guai. Yeah. Tha hong pia mahmah ei. Yeah. So, and content, tu in ciang content creator vive ki hi ta maw. Facebook pan a zong sum lut thei dan ding kiven kizong ngeingai, kidong ngeingai te kei na. In, a yang in a i, ei mimal khat ciat in, hi i artist neih sunsun te mate. Tuate koici support thei ding, tua dan in a ka ngaihsun zaw leng pen kibang deihsak mahmah. Bang hiam cih leh, hi i artist te ngiat in pen, amau Pasian piak, a sung va om khat pen, amau hi hun tampi bei a create maw, tuate pen, koici in a manpha laih piakna ahi zongin tuate ciang bek tawh, i support kia le pen, i damdam a ei mimal pen ki lose thei ding maw. In, yeah. Tua. I see, yeah. Quality le quality work lo zong pen, i thei ding content pen, Facebook diakdiak a bang tun, a khel nono a pau ziaute khong pen. Like, a ta i sak a level i piak a i follow kei, follow maw. Ai nga i deih loh khong, a gen vava khong i a le pen, tua pen attention khong va piapia lo lel ding e. Tua. Quality work ngiat a, a na khatte pen i pahtawi thei ding. Tua. Tua hin, tuma kum nih lai khong a, Zomi Innkuan bangci a khawmpi khong a, online khong a i support veva, bangzah a haivai ta zong a, tuante khong sangin a tu hun a damdam a pawlkhia tun tu laitak bang hi leh i Zomi sungah mate, a kithei mahmah tua Hate and Love te, ke lawm, Sammy te le amau group te khong, te ciang U San Boy te, yeah, shout out to U San Boy, ta ciang a, Maya, the goat maw. U Benjamin Lianpi te. In, tua khit ciang a legendary te ahi zongin a, YZK Pau. Tua khit ciang a, a tuamtuam artist, ei US sungah bang kinei sunsun. Tuate khong bang koi danin na support siam le amau hong pho sunsun te koici support thei ding cih pen, hanciam in ngaihsun zaw leng, kei bang hoihsa. Tua khit ciangin a, i a dang Malaysia gam khong ahi zong, tuam Kawlgam pan ahi zong, i, bang hi India zong, India zong maw. Hi online tawh kisai in a artist creator tampi tak a hoih om maw. Tuate pen koici in a support thei dingin a ngaihsun thei leng a tua thupi maw a sa. Thupi, ya, ya, ya. Community support bel ei mi kiban zo nai lo in a maw. Tua khat pen deih tak. A dik ka bel kei i na khat na a bel kei bang la pawlkhat pen kei i type hi lo ci dan khawng zong om thei a, hi kei le amau i bawl. Ahi hang a quality work limlim ka mu a le bel respect ngiat e. Okay, hih ten hun tua zahzah bei a bawl liang hi lo maw. Bang a follow khat, comment khat, share khat ciang pia zo lo ding ka hiam ci dan maw. Tua dan mindset nei a i kipahtawi thei ding. Tua pen kipahtawi thei kei leng quality work pen hong tawm semsem ding in a. Quality lo vive hong tam semsem ding e. Tua khat i theih ding thupi sa ing. Yeah. In tuni a kikup te ol thupi mahmah in a, tua teng lakah tampi gen ding om lai mate. Tua hi in a yang in a kei tuni bel a dikat kei background neu cik them khat le tua khit ciangin a general kei lam pan opinion, ka ngaihsutna art bang hiam, tua ciang artist mindset le art cih, bawl cih pen koi dan hiam cih bek hi in a, a yang in a zalam ciang maw, tua sang in a artist taktak, U San Boih te zong in a, U Benjamin Lianpi te zong in a, online pan a, nunglam a Hate and Love, lawmte kei theih bangmah nang hanciam nung in a, tuate amau artist tampi tak tua art tawh kisai tampi tak kikup beh ding om lai hi, ngimna tampi tak om lai maw. This is just the foundation. Yeah, this is the foundation. Tun ken pen a lepkhia. A thu a ken a lepkhia, midang om lo. Series neu dan a ngaihsun leng zong kingah maw. Tua i topic gen teng khempeuh pen, topic khat bek gen teng a artist le sum Cih bek zong, tua bek sut leng zong full episode khat a pha zo ding e. I sut khiat ding tampi tak om lai. U Sang Pui te pawl tua bang tua topic kum lam a zang nop mahmah ding e. Zang nop zaw kan lai dingin tua sangin a zong a muh nop zaw ding le tua khit ciang a lunglut huai zaw ding a tampi tak bawl sawm lai ung. Tua ahih manin a nong lam panin a mipite lam pan maw. Tu ciangciang nong etnate uh le nong supportnate uh lungdam khin mahmah. A hangin a tua kanin a koici support thei lai ding le sum le pai lam ah zong maw, hong sen nuamte, kei welcome lua hi maw. Tua bel kinial lo ding hi. Kinial vet lo ding hi. Ina Zelle lawmpa kiangah phone number tawh ki-Zelle thei maw, neucik pek khat pek nih tawh. A tawi kei le zong online pana, Facebook pana star kipia thei. Ina tua thapiakna limlim, appreciation limlim, appreciation tua lungdam khin lua tu ciangciang a hangin a zalam ciangin a tampi ngimna tampi kha om lai ahih manin a tuate pen nong panpih semsem ding le support nong piak semsem ding a tua ko kei hi takah creative director tawh tua hong ngen nuam ing, ina lungdam ei tu ciangciang nong et uh. Ai ve, lungdam mahmah ei, tuni a i podcast i kikup teng khempeuh zong thupi mahmah ina lak thei ding zong tampi om in cin ina den a i cihsa mah banga tuni i kikup teng pen foundation khat a koih hi pan ina mate mailam ah guest tampi, a nu pinyashin tampi zong ei mi sungah om ta em maw. Tua teng tawh zong hih topic te pen khilto ngekngek lai ding hi hang ina stay tuned, deihtak na ngai un la, a mailam ah project te zong tampi hong pai lai ding ahih man ina na ngakte ta un cih hi teng pana hong zasak nuam ing ei. Viewer teng khempeuh lungdam mahmah ei. See ya.